וואס הערט זיך טייערע פריינט? מיר געפינען זיך איצטער נישט אין כינע אבער אין טשיינע טאון, סאן פראנציסקא, די גרעסטע כינעזישע געגנט מחוץ אזיע און דאס ערשטע ארט וואו די כינעזער און אנדערע אזיער האבן זיך באזעצט מאסנווייז אין אמעריקע. און היינט פראוועט מען די כינעזישע ניי יאר פייערונג. לויט דער כינעזישע לוח הייבט זיך אן דאס מזל'דיגע יאר פונעם דראקאן, 4710. אזוי ארום זאל א קאמיקער זאגן, און ווי אזוי האבן די אידן געלעבט אן קיין שום כינעזישע עסן א גאנץ 1062 יאר? נו, איז לאמיר איבערלעבן אביסל די שמחות דא. דאס ניי יאר פראוועט מען געווענטליך אינאיינעם מיט דער משפחה. עסן באזונדערע זאכן, למשל דעם קאפ פון א פישל, פונקט ווי די ספרדים טוען עס ראש השנה, באזוכן און באגריסן פריינט און שכנים, און אויך א פאראד מיט פייערווערק, וואו אלץ ווערט באפוצט אין רויט, דאס מזל'דיגע פארב. וואס הייסט עס אין דער אמת'ן, טשיינע טאון? ווי בארימט אונזער אידישער גלות זאל נישט זיין, איז דער כינעזישער גלות אסאך גרעסער און ברייטער. דאס הייסט, מער ווי 40 מיליאן כינעזער וואוינען, און ס'רוב פון זיי האבן געוואוינט דורות לאנג, מחוץ די גרעניצן פון כינע. גרעסער און מעכטיגער פון דעם אינדישן און אלע אנדערע תפוצות, מחוץ די היסטארישע, קאמפליצירטע אפריקאנישע גלות'ן. אין אלע ווינקלען פון דער ערד, אויף אלע קאנטינענטן, קען מען עסן כינעזישע מאכלים, הערן כינעזיש, קויפן כינעזישע פראדוקציע. איך אליין האב באזוכט כינעזישע געגנטן אין ניו זילאנד און אין פאנאמא, אין קאנאדא און אין רוסלאנד, אין פאריז און אין באנקאק. די אידן ווערן באטראכט ווי א פאלק פון אומעטום, מיט אייגענע נעצן פון פריינטשאפט, לאנדסמאנשאפט און קאמערץ. פונדעסטוועגן, זענען געוויסע זאכן פון דער אידישער און דער כינעזישער אימיגראציע אין אמעריקע יא אביסל ענליך, מיט סתירות'דיגע כוחות פון אסימיליזאציע און דעם לעבנסשטייגער. איין קלייניגקייט, הינטער דעם כינעזישן צעשפרייטקייט איבער דער וועלט, שטייט א שטארקע מלוכה מיט אריבער א מיליארדיגער באפעלקערונג. נישט געקוקט אויף די קייפאנגער אידן און דעם אוראלטן שייכות צווישן געוויסע כינעזער און געוויסע מזרח אידן, דאכט זיך אז די מאדערנע פארבינדונגען צווישן די צוויי גרופעס האבן זיך אנגעהויבן דווקא אין אזעלכע ערטער ווי סאן פראנציסקא, ניו יארק און מאנטרעאל. דארט האבן די אידן געלעבט נאענט צו טשיינע טאונס. מער ווי מיט א הונדערט יאר צוריק אויף דער לאוער איסט סייד, למשל, האט א כינעזישער טעאטער ארגאניזירט א פארשטעלונג, אן אווענט פון געלט-שאפעריי לטובת די געליטענע אידן פונעם קעשענעוו פאגראם. און ווי באוואוסט האבן אשכנזישע אידן, דער עיקר אין ניו יארק, געלעקט די טעלער אין די כינעזישע רעסטוראנען. איך וויל נישט זאגן אז די אידן און כינעזער האבן אלעמאל געהאט די נאענטסטע באציאונגען, אבער אין אלגעמיין האבן די צוויי גרופעס געלעבט בשלום און געקוקט איינעם אויפן אנדערן מיט דרך ארץ. ס'איז דא אפילו א פאמיליע נאמען אויף קאנטאנעזיש וואס הייסט דזשו, און א גדול דערפון, א בארימטער פאליטיקער, האט זיך נישט געשעמט צו טראגן אזא נאמען. ליידער זיצט ער איצט אין תפיסה. 啊，你今年是龙年是不是？是啊，真的是。龙年是什么东西？是什么概念？可以介绍一下，说一下。中国有12个生肖，今年是牛年，去年是兔年。那龙年是不是是好运气，还是有什么东西呢？有的人是好运气，有的人是风风雨雨，很多坏事情也有。啊，你觉得你今年有什么打算？有什么计划？我今年没有计划，我是在这里最多没有计划。啊，那今天过过年生意好不好？比较好一点还是没有那么好？好一点点。朋友啊，朋友的 wedding 就是今天，为什么今天要有婚礼？可以介绍一下为什么？好运气的，啊啊，那龙年，龙年是什么？可以介绍一下龙年是什么概念？是什么？是不是好运气？今年都应该是好运气吧？生孩子，生孩子，你们俩要生孩子吗？结婚了没有？你们俩？已经结婚了。那你们今年有什么计划？有什么打算？没有什么，赚多点钱。 שטעלט זיך פֿאָר, מיט אַ יאָר 160 צוריק האָבן די גוייִשע סוחרים פֿון באָסטאָן און ניו-יאָרק אָנגעפֿירט מיט אַ רײַכן כינע-האַנדל, און די כינעזישע פּויערים, די לעבן-געבליבענע פֿון בירגער-מלחמות און הונגער, האָבן געהערט ניסים־ונפֿלאות וועגן אַ גאָלדענער מדינה אַריבער דעם פּאַסיפֿישן ים. טאַקע דער אַלטער גאָלדענער באַרג, ווי זיי האָבן גערופֿן סאַן-פֿראַנציסקאָ, און אַזוי איז עס אויף כינעזיש ביזן הײַנטיקן טאָג. די רדיפֿות אָבער, וואָס זיי האָבן איבערגעלעבט אין אַמעריקע זענען שרעקלעך. מאָרדערײַ, נידעריקע שטעלעס און געלטער, פּאָגראָמען, און צום סוף דאָס ראַסיסטישע געזעץ צו פֿאַרווערן די כינעזישע אימיגראַציע, די אַזוי גערופֿענע געלע סכּנה, פּונקט אין דער צײַט ווען די ייִדן זענען אַרײַנגעשטראָמט מאַסנווײַז אין אַמעריקע. Wyoming has a terrible place and Rock Springs is its name. So many graves beneath the sky and no one takes the blame. So ugly, so cruelly, so needlessly did they cast out with a curse and a shout to die on the cold prairie. It was in 1885, such a terrible sight to see, when miners' guns became the law to kill the heathen Chinese. נאָך אַזוי פֿיל רדיפֿות האָבן די כינעזישע כּלל-טוערס בכּיוון באַשטימט, אָנהייב 20סטן יאָרהונדערט, אַז טשיינע-טאַון זאָל זײַן אַ פֿאַנטאַזיע, אַ קאַריקאַטור, וואָס זאָל נישט אויפֿרייצן די ראַסיסטן און פֿאַרקערט, זיי צוציִען ווי טוריסטן. ס'איז אַ טשיקאַווע מעשׂה, אָבער די אָריגינעלע כינעזישע געגנטן אין אַמעריקע האָבן נישט אויסגעזען אַזוי כינעזיש ווי די איצטיקע. ס'איז מעגלעך, אַז דאָס זעלבע קען אַפֿילו זײַן אין געוועזענע ייִדישע געטאָס און געגנטן אין מיזרח-אייראָפּע. טשיינע-טאַון געגנטן לעבן און וואַקסן, אָבער אין תּוך זענען די הײַנטיקע קהילות אַנדערש. די אַלטע געגנטן בלײַבן כינעזיש, אָבער בדרך־כּלל פֿאַר די גרינע אימיגראַנטן, און אפֿשר נאָך, ווי בריקן צווישן מערבֿ און מיזרח. איצט איז שווער צו זאָגן, צי זיי ווערן וויכטיקער אָדער נישטיקער אין אַ תּקופֿה פֿון גלײַכע טאָג־טעגלעכע קאָנטאַקט צווישן די ציוויליזאַציעס.